Nahadi angor phantok be a songna hanai phantok heleboi nakha tarpore ke suti kisa rekha tei som kisa roi phantok no bajinani bagui tabo kisa mix khaina ganai som sutui no gamon pore hingkai rest toni tongkha a no bo bajina bagui som sutui phului tonikha yango songnani bagui tomato moso kwthang moso kwtui kisa roi kisa rugui nagranai rugui bono thandari tongnai munis thangka yango phantok bo ang baja khlaikha nahadi phantok no kisa chaksi ke baja khe phantok no bo tikhlai bai sinai tabo phantok tikhlaimani yagola a no bo baja seri tikhlai khe thogono songnani ang asta jira rekha tabo kisa kalo jira bo ri rekha tei kuno riya ganga tomato no hulmani abono ri rekha tomato mosorok hulmani ang piyaj bo riya kun phano riya oino direct no ri rekha ke tabo ang som sutui kisa ri rekha tei kuno mosla riya jira rok kun phan riya som sutui ruino rekha tei piyaj bo riya tomato bwtui rani haikhe thok kasa kaino ang mui bwtui ri rekha nahadi mui bwtui ri rekha mui bwtui ri kutungmani yagulo wngkha a bai phantok bajano ri rekha belai no kothok obo haikhe chakha hingkhe kuno piyaj rok tei mosla rok riyawi jara piyaj mosla chaya rok ni mui no obo haifano thoksugo oro asta jira asta mosla tongma bagui nahadi kutungma balok hangkhe ang horop khai rwkha hingkhe tabo kisa doina blai rinai doina blai riya phano chuko hingkhe angkhai doina blai thokjakma bagui ang rui chakha ta nahadi bwswk motom jib jib ung tongkha ekdom kothok obo haikhe norok jodi no phantok bai a chaya hingkhe chai nai di belai no kothok।